mujeres y jóvenes emprendedores de Numerio. Reto por el futuro de los bosques. Del 24 al 26 de noviembre. Si tienes una idea o un emprendimiento en marcha que necesita identificar mercados y oportunidades de negocio por medios de herramientas de marketing digital y otros medios, te enseñaremos a desarrollar sinergias productivas y comerciales con productos no maderables y del bosque. Habrán expositores que te contarán sus experiencias vivenciales y transformación de la madera y su valor agregado. Síguenos en Facebook de Fundación Trabajo Empresa.